নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল, আজি আপোনালোকলৈ লেকন দাৰ নতুন আপডেট লৈ আহিছোঁ। লেকন দাক মেডিকেলৰ কি কি টেষ্ট কৰা হ'ল, লেকন দাৰ মুখৰ পৰা আপোনালোকে গোটেইখিনি শুনা পাব। লেকন দাক মানুহে ইমান ভাল পায় ছ'চিয়েল মিডিয়াত, তাকে মই আচৰিত হৈছোঁ। সৰু ল'ৰা ছোৱালী, ডেকা গাভৰু, বুঢ়া বুঢ়ী, MLA মিনিষ্টাৰলৈকে লেকন দাক ইমান ভাল পায়। মই ভাবিছিলোঁ অকল মই 100% লেকন দাক ভাল পাওঁ বুলি, কিন্তু মোতকৈ ভাল পোৱা মানুহ বহুত আছে, বহুত আছে। মোৰ বহুত ভাল লাগিছে, লেকন দাৰ কাৰণে ইমান ৰোড শ্ব' কৰি দিছে। লেকন দাৰ কাৰণে অসমৰ বাহিৰৰ পৰাও বেংগলোৰ, তামিলনাডু, এনেকে ৰোড শ্ব' কৰি মানুহ ইমান সহায় কৰিছে। চাওকচোন বাৰু আপোনালোকে। Lekon Kumbang ké légangé, silo kai ké légangé mane donation kibidung. So Tamil Nadu so gergelang ngolu. So Tamil Nadu so dik ajon arum duji. Mane ngolum yang botte an durago ngolu silo collection bidung. So édémípé réngam kolopé hin kapadung, appíng réngam ai kadung modusudung, bidumsudung. So édémípé ngolu hin appíng Tamil Nadu so dik du tani duji ngolu bidumsuyé. So ngolu Mising আৰ্টিষ্টসকলেও লেকন দাৰ কাৰণে ইমান কষ্ট কৰি আছে। চাওকচোন বাৰু, মই অলপ দেখুৱাই আছোঁ। এয়া চাওক, এয়া হ'ল জোনাই। সকলো ঠাইৰ পৰা সহায় কৰা বা ৰোড শ্ব' কৰা দেখা পাইছোঁ। মই ইয়াৰ পৰাই ৰাইজসকলক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু সেয়া হ'ল মাজুলী। সকলোকে বহুত বহুত নমস্কাৰ, বহুত বহুত মৰম যাচিছো। মাজুলীলৈ মই ইমান আহি পোৱা নাই, এবাৰ দুবাৰে আহি পাইছো, কিন্তু যিমানবাৰ আহিছো মাজুলীৰ ৰাইজে মোক বহুত বেছি মৰম দিছে আৰু সেইবাবে আমি সংগীতৰ জৰিয়তে, সংগীতৰ দ্বাৰাই আমি আপোনালোকৰ মাজলৈ আহিছো অকণমান সৰু সহায়ৰ হাত আগবঢ়াবলৈ অনুৰোধ জনাবলৈ। কিঞ্চিত সহায় কৰিব। তেওঁ আজি জীৱন যুদ্ধত অকলশৰীয়া হৈ পৰিছে, সেইবাবে আমি অকলশৰীয়া হ'বলৈ দিব নোৱাৰো। মানুহ হৈ যে আমি আন এগৰাকী মানুহক যে মৰিব দিম, সেইটোতো হ'ব নোৱাৰে। এয়া চাওক, এইটো হ'ল গহপুৰ। Appíngé kintu sé Lekon Kumbang émílo tatkilmanggom. Kothakareka, Ruksulangka, Dontia do, Ondia do émnam dém appíngé mépam lagidak, karon édém mépamílo pagé Lekon Kumbang no kinyé émnam dém nolukolo lupadung. এনেই মানুহে সমাজৰ কাৰণে ভাল কাম এটা কৰিলে এনেই মানুহ এনেকুৱা উঠ বহে। তাৰমানে কি, উৎসৱমুখৰ পৰিৱেশৰ নিচিনা হৈছে। এনেকুৱা ভাল লাগিছে মোৰ সহায় কৰা দেখি। লেকন দাৰ first initial test, donor test, আৰু কিডনী কোনে দিব, দিব পাৰিবনে নাই, এইবিলাক টেষ্ট কৰা হ'ল বোলে। আৰু ব্লাড টেষ্ট আৰু আল্ট্ৰাচাউণ্ড এইবিলাক কৰা হ'ল বোলে। আপোনালোকে লেকন দাৰ নিজ মুখেৰে শুনকচোন বাৰু। Ngolu test kídídém start dung. Supakké first initial agerdé ngolukké test kídídé. Jeniba donor test émdang nana. Jeniba séko kidney dém biyén. Édé bulu kisuman porikha nirikha bulu kori sai. Bilai ne, bilamai ne, kiman kot ki hoy. Édé test kídídém ipadak. Édé test kídídém ngolu supak start dung, malo kolokké. Ake ake malo ultrasound, blood work, ake ake mita. Odokké silo Sunday ai, to ako ko silo test émika. Khali pet pé inam kola, aro glucose tíngger inam ko. Édém bulu mige silo report kém lal matung, yampo rokom do ako CT scan ipaye 9 bojat gokta. To baki édémpé eta etake ngolu process lagidung. 1 hopta 10 din ko bulu test complete drop lagidag émna ngolum kin moto. Odokké édém inam igela, kabodag émmílo ngolu next step do poge. Next step do hoise documentation, legal ager kídídé na. For example, to Assam tolok NOC office kídí to ake office kídí to NOC lapaigo. Édé ager kídídém next opé ipaye, supak ngolu test ager kídídém iduna na. Acha, acha. Doying kídídém kinmonam légapé aipé mépodung. Thank you, nomsin odokké appíng Mising réngam lopésin, thank you. Noluk ayangém ngo padung, nolu durnam kumbinamém ngo anbekdung. 100% sure ngolu aiyerungku. Odokké ajok time lagidak. Aiparu ekom na sin líkdung. Hello. Appíng oké líksulangkupé, líkangsin adung. Ebar tu baru líksulamabong. আৰু এইটো বহুত টেষ্ট কৰিবলগীয়া আছে বোলে। আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানে, আৰু নেক্সট ভিডিঅ'ত আপোনালোকক আকৌ লগ পাম। ধন্যবাদ।